Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Эмъясант ортче Дэри ёросысь гуртъёстӥ. Туннэ эмчиос Хохряки гуртысь пичизэ но бадӟымзэ но калыкез эскеризы. Автодромын интые машинаосын тырмем урамъёсын экзаменэз сётоно. Таӵе ӵектонэн Россия МВД потӥз. Дэбесысь анай-атайёс нылпиосылы ватсаса тодон-валан сётонлы ӧжыт саклык висъяло. Туннэлы татын 250 гинэ сертификат сётэмын. Эмъясант ортче Дэри ёросысь гуртъёстӥ. Туннэ эмчиос Хохряки гуртысь калыкез эскеризы. Мылкыд карисьёс трос уго. Нунал ӵоже пӧртэм ӧнерчиос доры пырыны луонлык кылдытэмын вал. Со сяна, улӥсьёс УЗИ, ЭКГ эскеронъёс ортчыны быгатӥзы. Кышкасько. Кинлэсь? А? Врачъёслэсь. Вир басьтозы. Кышкаськод-а, уд-а, но эмчиос капка азяд вуизы ини бере, эскерон пыр потыны одно кулэ, шуэ Хохряки гуртын улӥсь Алевтина Миниахметова. Кытчы ке мыноно кулэ ӧвӧл, 25 километр. Весь татын, весь специалистъёс татын. Питранъёс вылын эм центрын Алевтина Миниахметова вир сётэм сяна УЗИ лэсьтыны, терапевт доры пыраны малпа на. Туннэ эм центр Хохряки гуртын ужа. Нырысь валысь чакламъёсъя, комплекс 100-лэсь ӧжыт улӥсен гуртъёсы вуылыны кулэ, но берло дыре со паськытгес кутӥське. Кылсярысь, Хохрякиын 6000-лэсь трос улӥсез. Эм автомобильлэн бадӟым гуртъёсы но вуэмез ёрослэн интыяськеменыз герӟаськемын. Охватывает кольцом региональный центр. То есть вроде бы всё в близости, в доступности, но чтобы добраться с тех же муниципальных образований Киикская, Люкская, Шебердинская, Вараксинская до Завьяловской больницы и пройти вот эти методы исследования, у пациентов возникают сложности. Поэтому приближаем помощь к ним. Дӥсьтытэкгес ке но, калык люкаське, нош нылпи поликлиникаын эмчиос доры сюрыны малпасьёс туж трос. Татын эм комплексэн ӵош лыктэм мукет ӧнерчиос ужало: уролог, педиатр, травматолог, невролог, лор, офтальмолог. Светлана Иванова — акушер-гинеколог. Туннэ со кышномуртъёсты уг, нылъёсты эскере. Медработникъёс верало, предупреждают заранее и лыкто. Яра, яра мумыос тоже озьы, местазы эскерем, врачъёсты эскеремзы яра. Хохряки бере мобильный комплекс Шабердиное но Люк-Шудяе вырӟоз. Эм машинаын Дэри ёрос эмъяськонниысь врачъёс ужало. Таӵе амал элькунамы нырысьсэ кутӥське. Куарусёнэ мобильный комплекс Киясае вуоз, нош пӧсьтолэзе Пичи Пурга ёросэз котыръяз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дэбес ёросын кизер отходъёсты поттӥсь огазеяськонэз янгыше уськыто. Прокуратуралэн эскеронъёсызъя тодмо луиз: Тольён муниципал кылдытэтлэн музъем вылаз кылем-мылемъёс кисьтамын. Отын азьвыл ёрослэн жуг-жаг люкан интыез вылэм. Куяськон инты, свалка шуиськомы, кылдытэмын вал 1983-тӥ арын быдэс Дэбес ёрослы, бырем Лукъябыр гурт вадесын. Нош со пытсамын 217-тӥ арын Дэбес ёросысь администрацилэн стройезлэн распоряжениеныз. Азьланяз нуиськозы рекультивационной ужъёс, али дыре лэсьтӥське проект. Ӵапак со ворсам свалкае кизер отходъёс кисьтэмын. Озьы 640 квадрат метр музъем инты выл кыр сюмытэмын. Инкуазьлы ваем ыштонъёс ог миллион манет тыр. Отходъёсты нуллӥсь огазеяськон вылэ уголовной уж ӝутэмын. Ижкарын улӥсь кышномурт ӝыны ар ӵоже кулэм анаез интые пенси басьтӥз. Та учыр прокуратураен шараямын но лушкаськон шуыса пусъемын. Кышномурт анаез кулэм сярысь ЗАГСэ юромо ивортымтэ но, солэн банк картысьтыз пенсизэ толэзьлы быдэ басьтэм. Фондлэн ыштонъёсыз 40 сюрс манет. Кат тӥямез понна кышномурт 240 час одно быдэстоно ужъёсты лэсьтоно луоз. Шуэрес учыр пусъемын Шаркан ёросын. Воткинск — Шаркан сюрес вылын великен мынӥсь 14 аресъем пияш быриз. Сое Субару Импреза машина шуккиз. 33 аресъем водитель валэктӥз: пияш сюрес кузя машинаослы валлин мынэ вылэм. Кун автоинспекция выльысь но выльысь куре водительёсты знакъёсын юнматэм ӝоглыкъя ветлыны. Сакгес луыны сюрес вылэ велосипедистъёс, пыдын ветлӥсьёс пото ке. Таиз ивортонмы автомашина нуллыны право басьтыны малпасьёслы. Россия МВД-ын экзамен сётон радлыкез воштыны чаклало. Дышетскисьёслэсь быгатонлыкъёссэс автодромын интые урамъёсын эскерыны ӵекто. Нылаш тулкымъяське, нош инструктор буйгатэ: автодромын пӧрмиз ке, сюресъёс вылын но капчигес луоз. Машинаез пуктыны, берлань мыныны — ваньмыз та нырысь секыт сётӥське али гинэ руль сьӧры пуксемъёслы. Нош янгышъёс ДТП-озь вутто. Соин ик МВД-ын выль ӵектонэн потӥзы. Али гинэ руль сьӧры пуксемъёслэсь быгатонлыкъёссэс урамысь сюресъёс вылын эскероно. Туннэ экзаменлэн ог люкетэз автодромын ортче, но сюрес инспекторъёслэн верамзыя, автодромын правило дышетскисьёслэсь вань быгатонлыкъёссэс быдэсак валаны уг луы. Планируется объединить автоплощадку и практические навыки управления автомобилем, которые практиканты, всё-таки кандидаты в водители, демонстрируют в городе, то есть автодрома уже, скорее всего, если эти поправки вступят в силу, не будет. В процессе сдачи этого экзамена будет вестись не только видеозапись, как сейчас практикуется, но и аудиозапись. То есть все комментарии экзаменуемого, все комментарии того, кто принимает экзамен, тоже будут записываться. Нош ӧнерчиос пусъё: автодромлэсь куштӥськыса правило сётон экзамен ульчаосы потӥз ке, шуг учыръёс, авариос одно луозы. В условиях реального города, реального движения кулэ луоз отрабатывать кароно со упражнениос, кудъёсыз ке али отрабатываются на автодроме. Соин ик, если автодромын со луоз конус, конусэз бить кариз ке, сыӵе не так страшно, шуом, нош городын со луоз ни дуно, уксёен басьтэмын дуно автомашина. Но та ӵектон одно эскериськоз на, лыдэ басьтэмын луозы улӥсьёслэн малпанъёссы но. Соосты куто 22-тӥ гудырикошконозь. Лена Слесарева, Юрий Зелёненький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия но «Калашников» концерн куспын огъя ужан ӧръёс сярысь кенешизы Элькун тӧро но предприятилэн валтӥсь директорезлэсь ужзэ быдэсъясь. Александр Бречалов но Владимир Дмитриев пумиськоназы пусйизы: ӵошен быдэстоно проектъёс ӧжыт ӧвӧл. Со пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэсь нуналзэс пусъён, «Калашников биатлон фест» спорт ужрадэз ортчытон но нылпиослы технопарк усьтон. Удмуртиын выльысь егитъёсын ужан политикая министерство кылдыны быгатоз. Та ӵектон чузъяськиз Элькун парламентлэн президиумезлэн кенешеназ. Туннэ егитъёсын герӟаськем юанъёсты спортъя, физкультурая но егитъёсын ужан политикая министерство сэрттэ-пертче. Соин сэрен уж тырмыт уг нуиськы, пусйиз Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин. Та малпан ик чузъяськиз Кун Кенешысь ялан ужась ӧриен кивалтӥсьлэн Татьяна Ишматовалэн докладаз но. Кык министерствоос огъямын 2014-тӥ арын. Соин егитъёсын уж палэнэгес кылиз, вераз Татьяна Ишматова. Президиумлэн йылпумъянэз — Элькун тӧролы егитъёсын ужан политикая нимаз ёзэт кылдытон пумысен ӵектонэн потон но матысь вить арлы стратегия кылдытон. Дэбес ёросысь анай-атайёс уг дырто кружокъёслы сертификатъёс басьтыны. Соин сэрен ӧнерчиос сюлмаськемзэс уг вато. Анай-атайёс сертификатъёслэсь кулэлыксэс уг валало яке ватсаса тодон-валан сётонлы кулэезъя саклык уг висъяло. Ёросын ужкагазъёсты нырысетӥ гудырикошконысен сётъяны кутскемын. Туннэ анай-атай киосын 250 сертификат, нош соос чакламын 1700 пиналлы. Дэбесысь быгатонлыкъёсъя центре нылпиоссылы кружокъёсы сертификат басьтыны нуналаз ог 10 анай-атайёс вуо. Учреждение та ужъя ёросын валтӥсез, гуртъёсысь но ёрос центрысь но лыкто. Но уж чырмыт уг мыны, анай-атайёс уггес валало сертификатлэсь кулэлыксэ, яке нылпизылы ватсаса тодон сётонлы воксё но саклык уг висъяло, нош со огшоры дыр быдтон ӧвӧл. Ӵемысь анай-атайёс малпало со, медам пинал кытын ке юрттэмаськы, мед со кытын ке занятый луоз шуыса, а али со образованилэсь пайдазэ валало, со именно образование шуыса. Ну, табере мон сертификат басьтӥ нылымылы, табере шумпотӥсько ини, со может мыныны любой интые. А кыӵе кружокъёсы быръёз, уд тодӥське? Пока уг. Ачиз быръёз. Ну, солы яра театральный кружоке ветлыны. Нош Зина Караваева умой тодэ ни, мае быръёз. Театр кружок интые со туэ мылкыд каре эктонъя кружоке но футболэ ветлыны. Дэбесысь быгатонлыкъёсъя центр пӧртэм кружокъёс ӵектыны быгатэ, кылсярысь, суредаськонъя, тросэзлы тужгес но кельшымонэз луэ. У меня все 15 приходят, хотя записаны восемь. Просто мы добрая душа, мы всех принимаем. Никакого контроля, да, и а тут будем точно за восемь получать, за восемь будем держать. Ну, так как, конечно, может, это и неправильно, я бы и 15 человек справлялась. Даже дышетӥсьёс но туж сюлмасько, табере быгатоз-а сомында пинал кутыны кружоказы, малы ке шуоно, сертификат ведь луонлык сётэ дунызъя, дунлыкезъя, шуом, сертификатлэн сомында дунлыкез и программалэн, и со дунъёс тупаны кулэ, одӥг пинал, может быть, дуно кружокез быръиз ке, одӥг гинэ кружок быгатоз бырйыны. Дэбесын пуктэм сертификатлэн дуныз 12 400 манет. Сомында висъяське нылпилы ар ӵоже ватсаса тодон-валан сётонлы. Чакламъёсъя, программалэн но дуныз сыӵе ик луыны кулэ. Соин валче сертификатъя нылпиос Дэбес ёросын одӥг гинэ кружок бырйыны быгатозы. Но соослы муниципалитет мукет капчиятонъёс дасяз. Ёросын нимысьтыз саклык висъяно ӧръёс юнматэмын. Со туризмъя но шаертодонъя, инкуазез утёнъя но биологияя, озьы ик шаертодонъя. Со программаослэн дунзы пуктэмын ӧвӧл, отчы котькудӥз шедьыны быгатоз. Светлана Добрякова, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дышетскон ар кутскон азьын Ижкарысь Устинов ёросысь трос нылпиё, начар улӥсь семьяосысь нырысетӥ классэ мынӥсьёс теплоходэн ворттылозы. Соос Ижкар пристаньысен Воложкаысь вуылозы. Сыӵе кузьым лэсьтоз ёросысь семья ужпумъёсъя ёзэт. Ужрад тунсыко но пайдаё луоз анай-атайёслы но. Пумиськонмы луоз милям 21-тӥ августэ. Арысь аре 13-тӥ арзэ ми ворттылтӥськом ни та таӵе семьяосысь нылпиосты и анай-атайёсыз теплоходын. И соин соос отчы лыкто, ми отын нош ик раздатка но сётъяськом, соослы праздник кадь ортчытӥськом и ещё раз вераськом, кытчы соослы кулэ мыныны. Таӵе мероприятие обязательно лыкто территориальный органысь милям представительёс, ещё нимысьтыз соослы валэктон уж нуо. Теплоходэн ворттылыны Устинов ёросысь 170 семьяысь пиналъёсты ӧтёзы. Анай-атайёслы нокытчы вазиськоно ӧвӧл, соослы семья ужпумъёсъя ёзэтысь ӧнерчиос ивортон сётозы. Мултан ярмаркалы дасясько Кизнер ёросысь Короленкоын. Туэ ужрад огазеямын Удмуртиысь культура юртъёсысь автоклубъёслэн «Питран» фестиваленызы. Куноосты пумитаны дась ини черкогуртысь вуж мултан ужлы сӥзем музей. Туэ ужрадлы солэн азбарез выльдӥськиз. Вуж мултан ужлэн историеныз но удмурт юртъер котырен тодматскем сяна, отчы вуисьёсты векчи киужъёслы но дышетозы. Лыктӥсьёс одно ик музее пырыны туртто, адӟыны, кылзыны, на ик ми куно пумитаны дась луомы. Черкмес но али тани выльысен шуод-а, мар-а, ӝутыны гес турттӥськом, отын служба луоз, «Ингур» ансамбль кырӟа церковное песнопениен, Митрофанов руководительзы. Соос лыктозы именно службае. Ватсалом на, Мултан ярмарка черкогуртлэн тужгес вашкала йылолэз луэ. Мылкыд карисьёсты возьмало гудырикошкон пумын. Та дырлы милям ваньмыз, нош выльёсыныз иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.